Angni ka·sara ma·a apa, jong ada noaberang, da·al September-ni 24 tarik ong·a. September-ni 24 tarik an·ching Garo Hills-na namen gamchatgipa sal ong·a. Mane ian Garo Hills-ni atchiani sal ong·a. Bang·a bilsirangna skang, an·chingni Meghalaya a·dok ong·bana skang, India a·song ong·bana skang, 1869 bilsio, September-ni 24 tariko Garo Hills-ko ge·sa district ine Garo Hills Act of 1869, iako na·simang Google ka·genchimode nikna gita man·gen. Garo Hills-ko district ine declare ka·a. Ia Garo Hills-ko declare ka·ani miksonganiara an·ching Garorangni a·dok, chiga, ia gimikko an·chingna chu·gimik bilko on·e Turako an·chingni skotong songjinma dake district-ko, map-ko, wa·arengko taria. Uni gimin ia salko chinga bang·gija dolrang ong·genchimoba chinga pangnan ia salko gisik ra·na gita jotton ka·a. Ia bilsi, ia salara Robibar salo ga·akani gimin, dingtangmancha program-ko ong·atjaenga. Indiba, ia Garo Hills-ko man·bana gita an·tangtangni janggiko on·chakgipa, warachakgipa sakantiko gisik ra·e, bi·aniko dakna miksongenga. An·chingni Garo Hills-ni tom·tomanina, silroroanina bi·aniko dakna miksongenga. Apsan dake ia bi·anirango Manipuro so·so jengjeng ong·anikoba gisik ra·na gita miksongenga. Uni gimin ka·sara ma·a aparang, jemangan jatna ka·saa, jemangan jatna gisik on·a, na·simang September 24 tarik, Robibar sal, 4 bajio District Auditorium-ona re·bae ching baksa bak ra·genchimode mitelbegen. Ia bak ra·anichi na·simangni jatna ka·saaniko, a·songna ka·saaniko mesoka gita ong·a. An·ching iani gimin ma·sija, maina an·chingna iako uina gita on·ja. Pora bidanio, skie ra·anio, an·chingna ia A·chik a·songni ba Garo Hills-ni atchianiko an·chingna skija. Indiba anga na·simangna aganenga, Garo Hills Act of 1869. Iako na·simang internet-o sandigenchimode, da·alba na·song iako nikna gita man·gen. 24 September tarik, Garo Hills-ni atchiani sal. Aro ia apsan salo, chinga 2014 bilsio sorkari baksa dal·gipa songgrikaniko Garo Hills District Council-ko bilakbatatna gita chinga soi ka·a. Ia apsan salko chinga seokaha, maina ian A·chik jatna, an·ching Garorangna, Garo Hills-o dongenggipa manderangna namen mande ra·na kragipa sal ong·a, aro chanchina nanggipa sal ong·a. Uni gimin sakantikon September 24 tarikko Garo Hills-ni atchiani salko gisik ra·pachina gita mol·molatenga. Aro jemangan sepangjolo dongachim, Turani sepangjolo dongenggiparang, District Auditorium-ona 4 baji re·bae ching baksa bak ra·pabo. Pilakkon mitela, A·chik a·song tangbanchina, Happy Garo Hills Day sakantinan. Mitela.